Si Akashvani Itanagar e, supak siyum ke Adi pebom irop lendung, tatna kídínge kelam pe lutalok tatpai lubina si Tabang Tali. Lok Sabha election ibom dunam hok, vote binan tabulok, voter turnout record em Election Commission e buluk official website lo bikan podokpe Supreme Court e togu dikong longa delo ibi matung. Justice Dipankar Datta delo S.C. Sharma bunyi lukan podone lega him lukan bomilo petition kídí legape aiyadung. Poll body kídínge top court em lukan bidone polling station tabulok vote binam kakodem lengkanam legade election machinery em ajangaya modung emla lukan bilentung. Sixth phase Lok Sabha election agerem airupe ibomdung. 154 constituency delo Union Territories anyilo roroke vote bipenam legape Delhi lo 554 candidate ko gerepdung. BJP, Aam Aadmi delo Congress Party lok leader kídínge constituency kenit kolo ikehidung. Roroke vote bipenam holo 1.52 crore vote bidena ami kídínge 13,637 polling station lo vote em bibomye. Delo 52 ping station lo mime delo enken giken mana ami legape election agere ipoyadope ibomtung. Delokke ane abu, abu yana ami kídínge vote bikolo píladope adirpa manam legape bike taxi em weather em kabom dola dugladope tolik bomtung. Upper Siang District Indian Army Troops lok Spear Corps e Sepoy Satinder Babak Sikh Lee me kumlik jolik pebuem Tuting Upper Siang District lo poro dikong delo ibomto. Ditak takam lok bomong 50 kolang bomong longum longa lo Sati Baba Day pebuem May 4 lo lodum bomerdung. 2020 ditak delo patrol ikolo angongem igur kolo nyoglik kai delok legape pebohim Spear Corps duty lo agike gite kone legape nyogling nahim mupa her bomdola ibomtung. Peboholo Junior Commanding Officer Sikh Lee delokke public kídínge bojepe adum ibomtung. Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General K.T. Parnaik retire bí kerape State Public Service Commission lo chairman pe dungge botena sikena Nabum Atum ke nyongnam dem mudik runam kope lukan bomtung. Governor bí Nabum Atum ke Indigenous Culture IFCSAP lok ila delo Arunachal Vikas Parishad lok Atum ke ager igur gebonamem kom koit bomtung. Delokke bík nyongnam de state hok legape palang kumanam atikope idung emla lukan bidola bík aide dena bedalo gidope kumlik bomtung. Bharatiya Janata Party e kom sikena Nabum Atum ke ekumerang lok ami kídínge apu bottela mudir kamape dulangka emla lutem bomtung. Nolu lutadagom him Akashvani Itanagar lokke tatpadung. District Administration Capital Itanagar elang Animal Husbandry delo Veterinary Department delokke Itanagar Municipal Corporation delo NGOs Arunachal Dog delo Cat Rescue e leko bohidola anti-rabies vaccination drive em igo bomtung. Delo Just Friendly Guwahati lokke kom imin gebotung. Mass vaccination drive pebolo pebuem May 4 hok bomong 30 kolang bomong 2 longa lokke irop len bomla bomo 2 elo 24 kolang 44 em bejunik bomtung delok legape eki kídíngem rabies kinam lenma dope. Indian Embassy Cambodia lokke melokke matage bodola ager iboye emla yalla lanam lok first batch 60 40 midum Indian ami kídíngem India lo melo lalik botungku. Social media post lo India Embassy e Phnom Penh e igur bola ami kídíngem lata bokunamem airupe muido emla lukan bomtungku. Ami kídíngem legal paper agerem ibom dola lalat hibomtungku. Films delokke Television Institute India lo porina kídínge film ilen bonam FTTI Pune lokke top prize lo Chief Award amanem 77 Cannes Festival lo pangge boto. FTTI poriko Chandra Nanda Naik bí film him rulik geboto. Film hok ami film amine Sunflower sa seyum kelota de debong.